Salut à tous, aujourd'hui je vais vous parler des chansons qui parlent de sexe sans qu'on le sache. En effet, dans beaucoup de chansons, la suggestion sexuelle est présente sans qu'on le sache. Il y a des chansons dont objectivement on sait qu'elles sont sexuelles. Et puis il y en a d'autres comme ça qui cachent bien leur jeu. Comme ce petit mogwai qui, s'il mange après minuit, se transforme en gremlins. Et bien dans la musique c'est pareil. Pour commencer, parlons de l'artiste Mika. Dans sa chanson Lollipop, dont vous pouvez voir la pochette ici, on ne parle pas de la même sucette, lui et nous. Je vous laisse écouter. Vous avez compris? Je vous le refais. Je vous laisse écouter et je vous mets la traduction. C'est pas pareil, hein? Dans le même genre d'exemple, on peut trouver la chanson de Superbus Apprends-moi, dont les paroles laissent suggérer que il y aurait comme une envie, quoi. Par exemple, le rappeur Flo Rida, dans son album Wild Ones qui sort en 2012, il y a le titre Whistle. Maintenant, je fais la traduc. Chaud, hein? Mais je crois que vraiment, si on veut passer dans la cour des grands des chansons qui parlent implicitement de sexe, mais d'une force, on peut aller vers Cardi B. En effet, la rappeuse américaine, on le sait, est très branchée cul. Et bien en 2020, elle nous sort le titre WAP, et je crois que j'ai entendu plus de fois le mot pussy et le mot wet que le mot I am. Donc je vous mets un extrait. Beat it up, baby, catch a charge. Extra large and extra hard. Put this cookie right in your face. Swiping up. Maintenant, je vous mets la traduction. Beat it up, baby, catch a charge. Extra large and extra hard. Put this cookie right in your face. Mais revenons un peu dans nos contrées européennes. Stromae, dans son album Racine Carrée, le deuxième album qui sortait, nous sort un titre qui s'appelle Moule frites. Et non, Stromae ne parle pas de ce plat tant affectionné par les Belges, mais il utilise subtilement la métaphore de la moule frite pour parler du sida. En effet, dans sa chanson, le petit doigt symbolise le pénis, la moule, je vous laisse imaginer, et la mayonnaise, le préservatif. Maintenant que je vous ai dit ça, écoutez la chanson. Plutôt subtil. Stromae nous a toujours habitués à utiliser les doubles sens dans ses chansons et il le fait toujours avec un raffinement et une subtilité propre à son intelligence d'artiste, d'immense artiste. Passons à Rihanna. La légende voudrait que la chanson Umbrella soit empreinte de connotations sexuelles. D'aucuns vous disent que c'est vrai, d'autres vous disent que c'est non. En tous les cas, moi j'aime à penser que ce petit parapluie peut signifier autre chose. Écoutons ensemble. Eh bien, sous son petit parapluie, nous sommes beaucoup à avoir rêvé de pouvoir s'y abriter. Pour clore ce premier chapitre sur le dossier des chansons qui parlent de sexe sans qu'on le sache, parlons de la chanson Barbie Girl d'Aqua, sortie en 1997, et dans laquelle la chanteuse se compare à une poupée et se propose de... Moi, je dis que s'il n'y a pas anguille sous roche, eh ben je sais pas de quoi je parle. Merci à tous les amis d'avoir été présents pour ce premier chapitre. Il y en aura plein d'autres. Restez connectés, abonnez-vous, mettez un pouce bleu. Je vous embrasse fort. Dis Pierrot, Rihanna dans sa chanson, son petit umbrella, c'est pas pour mettre dans les cocktails.